Hello, sopi unaute ho. Tuni nikho hin 9K subscriber ihung lhin u toh kilhonin, kipana jalin thusim thah beh khat ana ngai kit tau hite. Chule tuni nikho chana lhasam tah kahi jongle, ngailut jala subscribe in bolpeh ho chungin seijou lou kipah thu kahin phong e. Nangho jala hitia imachal jing thei u ahi ti jong sumil louvin, tunung tuban teng jongle neihin support jing uva, thusim hihen lang ipi hijongle ahung kipost tengle, ngailutna neipuma like, subscribe chule share eibolpeh thei hon jong eihin bolpeh diuvin kahung tauve. Kalungthimin thusim sut ding jong tampi ahung um jin ahinla phat kanei ji lou jeh in, kalunggel bang tah in jong kahung chatloh thei ji pon. Hijeh chun vaigei tahtah thil kahin upload teng jongle neina hetthem diuvin jong kahung tauve. Chule subscribe bol lou lai hon jong mabana thil hung kipost ho phatcha namu jing theina diuvin subscribe ngailutna jalin neihin bolpeh diuvin jong kahung tauve. Thu tam sei talouvin thusim langin lut taute. Tuni nikhoa thusim nangai kit diu chu ahile, Janggop lou kilungset kiti keima hin sut ahin, lunglut tah a nangai din ikitem uve. Hiche thusim hi atahtah mi hinkho thusima kona hung kiladoh ahin, ngainom umtah le lungset umtah khat chu ahi. Chule moral neitah khat jong ahi jeh in, lunglut tah in ana ngai cheh u hite. Athusim neiho min ga man jeng ding vang, amaho koma phalna kila ahilou jeh in anom thei jep pon. Hijeh chun min ho le khomin ho vang atahtah ho hung kimang lou ding ahin, hilai kah ho chu ina kihetthem diuvin ikitem uve. Chule kaga seibe nom kit chu ahile, thusim a moral bou amaho thusim hung kiladoh ahin, achen achaiya vang amaho thusim kisun jeng ahi dehpoi. Thusim chu alhingin ngai taute. Thinglhang kho khat ahin Lalboi le insung mite jong acheng uvin agenthei lheh jeng uve. Lalboi te ucha hi mi thum ahiuvin, numei ni le pasal khat ahiuve. Chule Lalboi hi amaho ucha lah a dia atah pen, alen pen ahije. Akhouva hin thepna lam jong alhasam lheh in, akhosung uva class 10 chan aum vangin, thinglhang kho ahi nalai jeh chun, jilkung hon jong sum muna ding maimai a na atoh jeh un, akisuh thei pon. School chapang hon jong mun danga lekha sim ho het bang ahe ji pouve. Alangkhat a Lalboi nu le pa hi lou natonga kivah ahi jeng lhon vangin, themjilna lampang hi ana khohsah lheh jeng lhonin, hijeh chun achate thum ho chu lekha asimsah cheh lhon e. Lalboi hin akhamkhamin class 10 asim tan, anoiya nu Lhingcha chun class 8 asimin, aneopen nun vang class 3 bou asim nalai e. Lalboi jong adama phat pha amu le final board exam bol ding ahitah jeh chun akihambol lheh jengin, ahetthem theilou nalai ho jong ajihdoh jin, kiphalam tah in ajilkung ho chu aga kidoh ji e. Ajilkung hon jong class 10 exam bol ding ho lah a chun Lalboi chu akineppi pen un, ijemtia ama chu ahung fail khah le vang, aloi dang ho jouse jong alosap jeng dingin akoi jeng uve. Ajeh chu Lalboi hi school pha a kai ahilou vangin, lekha sim apontho lheh in, chule lekha jong ahethei lheh jeng e. Alangkhat a anu le apan jong agutpi lheh jeng lhonin, agentheipi lheh jeng lhon e. Agenthei lheh jeng vang uvin toh le tham ho a jong Lalboi chu a-eng ji pouve. Lalboi pan Lalboi koma ahasei thupi pen chu ahile, Boi, nang hi mi upa nahin, phat khat le mi kingaina ding le mi chung thusei ding nahung hi ding ahi. Hijeh chun pontho tah in lekha sim jingin lang, mi khat hitei ding tup in. Nangho khang teng lekha themlou chu koima jabol jong chang talou ding ahi. Nanao teni kisonpi thei le nadam uva, cha le nao nahin nei nung teng u jongle, natu nachate ho kisonpi thei le kithang-atpi thei nahi theina din, tuna phat hoi pet in kihambol jingin, tua nakihambol lou le khonung vainung teng hung kisih in atin, chuni kho teng chule aphat ana geisang ding ahitai. Hijeh chun tu aphat hoi pet hin moh jenseh in kitol chaisah jeng hih in. Tu jenga jong town le city hoa mi chihna le thepna a kitet gam u ahitai. Lekha themlou, mi hausa lou chu mi nuise changpai jeng ahitai, atin. Ngailut jal in achapa Lalboi chu ageldoh khamkham ho aseipeh jin atilkhou jinge. Lalboi jong chapang pha, nu le pa thu nil ngailou mi ahi jeh chun, anu le pa thusei jouse chu ajui jingin ahile, khosung mihon jong asei phauvin kihilnan jong anei jiuve. Anaote nin jong angai lheh jeng lhonin akineppi lheh jeng lhone. Midang bangin loi le gol jong ahol behseh pouvin, sun teng phat ong anei kom u jongle, amaho ucha thum ho chu akichem khom jing jiuve. Phat ahung che chen kum jong akeh khat tobang akichai tan, akeh khat bou akivat tai. Lalboi te ucha hon jong midterm exam achai tauvin, vangphat umtah in a uchauvin alolhing cheh uve. Lalboi nu le pan louva muchi chivo atu lhon ho jong aga ahung um pan tan. Hiche kum chun kolbu changmai jong ahao lheh un, malcha le chang jong apha thei lheh jenge. Lalboi in dam le bit a exam abol thei a, ahung lolhin le mun danga college kai ding ahitah jeh chun, anu le apa jong koima hetpeh louvin alungkham mama jeng lhon tai. Ajeh chu amaho jong mi banga incheng hilou ahi jeh u chu ahi pen e. Hijongle lungkham vanga tohdoh ding thil imacha aumlou jeh chun, amanin jong masang lampi chu Pathen anganse lhonin, toh thei chan toh pumin, asum mu khamkham lhon chu kum lhuna kimanchahna din akhol pan lhon tai. Nikhat Lalboi le apa jong bazar kaiyin ache lhonin ahile, Lalboi chun masanga thil ana mu khah lou tampi amun, chule mite haosatna ho le mite hindan ho chu kidang asan, a-otcha mama jenge. Bazar a thil kijoh ho choh ding jong geldoh thei talouvin, gari lhai le ho le in thupi tahtah a kisa ho chu aboipin ahile, ama chu bazar sungin apan aholmo mat chet e. Chapang dang khat hile vang, "He pa, hiche jong khu neichohpeh in, hiche jong khu kadei je," tia kiphin ding ahin, Lalboi vang achuti naisai poi. Chapang midoh ding hi aneo laiyin jong hetdoh theijin aume kiti thucheng hi Lalboi chungin jong mudoh theijin akilang pan tai. Ahinlah chapang khat mitdoh ding le mitdoh lou ding hi nu le pa mopohna lah a alen pen khat chu ahi. Thingphung khat aga su, ahoina dinga akehna leipha angai banga, chapang khat mitdohna dinga jong anu le apa achih ngai mama jeng ahi. Achapan thil khatcha jong choh ding aseilou hel phat chun apan jong nopmo asan. Hijeh chun achapa jah a, "Boipu, nadei dei kisei jengin, nang ding jong thil khat le ni beh cho hite," atin ahile, Lalboi chun thil kijoh ho chu amit a ave lelen, ahinlah khatcha jong kadei e tin aseidoh deh poi. Adei chu mihem hina a umda lou ding ahin, hijongle insung gentheina ho agel le asei nom lou jong himai thei ahi. Imacha aseilou hel phat in apan jong sangkhol khat le toka khat achohpeh in, anaote ni din jong van achohpeh in, nilhah langin amani jong in lam jonin ahung kile kit lhon tai. Lampi a chun apan ajah a aseiyin, "Boipu, tunia chu masanga namu khah lou thil tampi namu ding katahsan e. In hoi tahtah kisa ho, gari jat jat kitol ho, mi thupi tahtah a kisem ho, chule thil mantam tahtah kijoh ho namu jouse chu nangman jong nanei thei ngen ahi. Hitobanga nei ho jouse khu mi hausa ho ahiuve. Hausatna kiti hi mihem hinkhoa Pathen thilpeh lah a amanlu pen khat chu ahin, mi jouse kichang jeng theilou ahi. A ipi chu hitale, atohna a kihambol a gunchu mi chu Pathen ngailutna jong achangin, ahinkho jong alolhing tei ji e. Nangin jong lekha ha sima nasim le, phat khat le nahetna jong kikhel ding, na inchen dan ho jong hung kikhel ding, namin kikhel hih jongle, nahina jong kikhel ding ahitai. Boi, kihambol tah in lekha sim inlang, kathi kah in nagari sunga neitousah teijin, koi hile kihambolna neilou, mi thase vang lolhingna chang jou lou ding ahi, atin, ngailut jal in lamlhung in achapa Lalboi chu ahin tilkhou peh in, thuman tamtah tah ho aseipeh in ahi. Lalboi in jong apa thusei ho chu lunggil tah in agel in, phat khat le apan akineppina banga molso tei din lungtup anei tan ahi. Nilhah langin amani pacha jong in ahung lhung lhon tai. Athil choh lhon ho chu asodoh lhon in, anaote ni von dia achoh lhon ho jong chu ape lhon in ahile, anaote ni chu akipah lheh jeng lhon e. Hiche nia Lalboi in amudoh khat chu ahile, anu le apan amaho ucha thum ding von achohpeh lhon a, amani ding khatcha akichoh lhon lou chu apona lheh in, chule anu le apan ichan a angailut u ham ti jong amuchen in ahi. Lalboi hin phat ong anei kom le apan ngailut jal a ana chohpeh guitar chu asai in, jaila a-oi jin, asun maumau ji e. Anaote ni chu kangkap athanom lheh jeng lhon in, leitol a chun kang akap khom ji lhon e. Nilhah lang teng twikhai loi, an hon loi aum jiuvin, anu le apa hung vailhun ding chu lungkinem in angah jiuve. Phat le nikho chal dungjuiyin kum le lha jong ahung kihei in, chang at phat November lha jong ahung lhung tai. Lalboi sopi teni dia exam bol phat ahitah jeh chun, Lalboi vang final board exam pe ding ahi jeh in ama a chu avat jep nalai e. Hijeh chun anaote ni exam sung chun aman twikhai le buhon ho chu pasal ahi vangin abol jin, anaote ni chu asubuipui. Aman jong lolhinna teitei din janseh le kihambol tah in lekha asim jing e. Anu le apa chun hapta khat in nivei taokhomna amanpi jiuvin, Pathen ni jingkah chu insunga ding le khosung vengsung nam sunga din amang jiuvin, Thursday jan teng le chate a din amang kit jiuvin, thuman tamtah tah ho le kitilkhouna ngainom um tahtah thu ho chu achate aseipeh ji lhon e. Nikho che dungjuiyin anaote nin jong damsel chan exam ahin jou lhon tan ahi. Alangkhat a anu le apan jong chang at achai lhon in ahetup lhon tai. Lalboi in exam bol hih lai jongle kum khat sunga dia natohna ho jouse tobang kichaiso ahitah jeh chun, amahon jong kipah le thanom tah a Christmas le New Year man theina dingin kigotna jong anei pan tauve. Christmas ding kon ahi toh, phalbi dap ahung lhun tah jeh chun, amahon jong niseh le ti ding thing apo jiuvin, Lalboi le anao neopen Kikim chu in nga in apansah jiuve. Kikim le Lhingcha exam result jong ahung kiphong tan, amani ucha jong alolhing gel lhon e. Lhingcha chun a class uva sangpen ahin mun, aneonun vang aneo jep nalai jeh in kihambolna tahtah jong anei thei pon, hijeh chun hamham in ahung pass bep e. Anu le apan kipana maicham asempeh lhon jan a apa ahoulimna a chun, Lhingcha le Kikim chu apachat lheh jeng e. Chule Kikim ahamham a ahung lolhin bep jong chu ama themmo achan pon. Anu apa keinin insung genthei jeh a kaumpi jou ji lhon lou jeh ahi tin asei e. Hetman louvin Christmas jong ahung lhung tan. Lalboi te uchan jong apan bazar von ana chohpeh ho chu kipah tah in akivon un, aloi apai lah in thanom tah in alha tauve. Alangkhat a Lalboi dinga exam anai tah jeh chun, aloi apai lah a lhat ding anop lheh jeng vangin alekha sim joh thupi a agel jeh chun, houin kai ho vang ache jing nan, ahinlah mi ho lenkhom pet le che louvin, a in in pontho tah in lekha akisim ji e. Aloi le apai, a classmate ho chun a eng eng in ahou jiuvin, kihambol val hih o, phat khat le lou ikon khom thotho diu ahi. Ima hilou ding, hiti tah a kisuh genthei angaipoi, atipeh jiuvin. Hiche thu kisei ho chu Lalboi in vang akihetmosah jin, kamcheng khat in jong adonbut jipoi. Aman vang alungthim in, nikho khat le kakihambolna ga hi kaneh thotho ding ahi. Kihambolna nei mi chu lolhing teitei ding ahi atin, kon ipi sei jongle malama alungtup molso ding adel jinge. Khatvei dingin kin le dong jong ahung kichai kit tan, mitin chu kum thah sunga kimanchahna dingin alungkham gam tauve. Thinglhang khoa chu tukum lou hoilai kavatna, louva ipi katu ding hitam ti bou mipi lungjinna pen ahi jenge. Lalboi dinga jong exam anai tah jeh chun, kihambol tah in lekha asim jin, lekha asim ding kon teng, lunggil tah in Pathen komin taona jong akiman jin, phalbi lai ahi jeng vangin, a imut asoh val teng chule amai agaphet jin, jan sot tahtah lekha asim ji e. Jingkah teng jongle matah tah in akithoudoh jin, lekha asim kit ji e. Lalboi kihambolna chu anu le apan avet lhon le alungset lheh jeng lhonin, chule akineppi lheh jeng lhon e. Hijeh chun anu le apan jong gentheina ijat ato lhon vangin, achaten asei lhon jouse angai uva, kihambol tah a hinkho aman jeh u chun agentheina lhon jong khoh asa deh ji lhon poi. Lalboi le asopi teni jalin anu le apa jong atohna lamlam lhon a akitilkhou lheh jeng lhonin, chubang chun anu le apa jalin Lalboi te ucha jong akihambol lheh jeng kit uve. Lalboi te ho exam bolna ding jong ni thum bou avat phat in, khochom a exam bol ding ahi jeh u chun, apa le anao Lhingcha chun agathah lhonin, exam sunga asasa adin Lhingcha chu apan ahin dalhan, ama chang in lamin ahung kile kit tai. Aloi le apai ho chu kholai aleng un, bazar akai un nom asa thei lheh jeng uve. Alangkhat a Lalboi in vang anu le apan sum apeh lhon jong chu aboi val lou le man lou ding tin akoitup chet in, hoima chan jong che louvin alekha sim ding chu thupi pen in agel jing e. Exam bol patna ding nikho jong ahung lhung tan. Lalboi in jong a admit card le angaichat ding ho akipu in school lam chu ana jon tai. Morning assembly ahin bol un ahile, mun chom chom a kona mi tampi board exam bol dinga hung kikhom ahi jeh u chun mi atam lheh jeng uve. Exam hall a ahung tou tauvin question paper le answer paper jong ahin hom tauve. Lalboi in jong question hung ho chu avet le, a teacher hovin note apeh jouseu abaihat jeh chun ahet atam jo ahin, ahet lou jong vang phabep ahung jauve. Ajeh chu Lalboi chu lekha them tah ahi vanga, akaina school a chu English ho jong aman lou jeh un, out question hung ho chu ahet them thei lou ahitai. Aman jong exam hall sung hijongle taona akiman in, ahet ho chu asunsun jeng tan ahi. English speaking tho thei lou, by heart tho a kipu ahi jeh chun, out question ho vang chu alona ji jong ahepon. Hinlah lekha sim apontho jal a, ahet sun asut jong chu pass na khamset ahi thouve. Notes jouse abaihat soh jeng vanga ahet lou question tampi ajao jeh chun, Lalboi chu akisung lel lheh jenge. Chule school pha a kai le school phalou a kai kikhet dan jong ahethem in, aman vang adam a school teacher ho a ahung pan kha le, kitup tah a chapang ho lekha hil a English speaking jong ahetna diuva, eipao school a tho lou ding ti chu agel thupi pan tan ahi. Subject ho jong aban ban in ahin bol un, khatvei din exam jong ahin bol chai tauve. Akinepna bangin exam bol hoi hih jongle alosam din vang akigel poi. Ajeh chu lekha sim apontho jal a chu ahet atam jo hi thotho ji ahi. Mi bangin kithem hih jongle, thil khat a hi ikihambol popo le alampi um teitei ji ahi ti hi Lalboi hinkhoa konin jong mudoh thei jin aume. Exam achai nikho chun, exam achai niu ajing nikho chun, anu le apa jong Lalboi teni ucha puidoh din ahung kit lhonin, khosunga ahpul aum laitah ahi jeh chun, boiler kg 2 hi acho lhonin, in alhun teng uleh Lalboi exam jo kipapina a nehkhom ding ati lhon ahi. Anu le apan jong Lalboi exam peh dan ho chu adong lhonin, Lalboi in jong thil umdan ho chu aseipeh in, mi nungphah ding iti le vang, school phah a kai angaidan ho jong aseijin ahi. Anu le apan jong Lalboi English speaking hetlou jeh a exam a aboi thu ahet lhon chun phamo asa lheh jeng lhonin, a teacher ho jong themmo achan lheh jeng lhon e. Hijongle Lalboi pa chu miching ahi jeh in achate lunglhah louna din, Boi, Pathen aume. Tuni chanin kaven Pathen in mi kihambol ho adonda kamu khapoi. Nang jong pao le ham mol jeh in losam deh pon nate. Hoilai mun hijongle akihambol ho bou lolhing thotho ding ahi. Hetna kiti hi chihna kithopi a pang ahi banga, English speaking tho thei jong chu ilekha simna a ihet ho eikithopi a pang bou ahi. English speaking tho them lheh jongle lekha sim nom lou mi chu lolhing jou deh lou ding ahi. Boi, nang vang nakihambol dan ho kavet le, school pha in kai in lang, English them le chun result hoitah nasemdoh ding katahsan e. Hijongle tun jong losam deh pon nate, atin. Achapa ngailut jal in alunggel angaito ho chu aseipeh in ahi. In alhun phat un amahon jong broiler sa chu akihon un, aneh diu konin Lalboi in damsel cha exam ahin jo thei jal in kipana maicham jong asem un ahi. Maicham asem chai phat un amahon jong kipah le thanom tah in same chu anekhom tauve. Exam ajo tah jeh chun khatvei din bol ding aum tapon. Hijeh chun Lalboi in jong anu le apa chu toh le tham in akithopi jin ahi. Atohna jouse gelkhoh a pontho tah a panla mi ahi jeh chun achol lheh jeng jin, hijongle mi upa ahi jeh chun lungpi akengin acholna le akhopna thu himhim aseidoh ngaipoi. Hijongle aumchan le amaisu a konin vang anu le apan achol le achol lou chu ahethem jing lhon e. Lalboi pan jong nikhat anatoh nauvin sun tou pet in Lalboi koma aseiyin, Boi, chol lheh jeng in natin, lel lheh jeng tan nate. Hinla insung genthei ihi jeh un, nachol tai tin jong nahin kium olsah thei deh jipoi. Phat dang school nakai pet u le la, nanu le nakei bou kihi ji ta a, tu phat ong nanei pet be uva, nei hung ngaijang ji jou le, ji lou leu, keini jong kagimval lhon ahitai. Among mong a ngailut jal a nachol teng u le nakivet lel ji vang un, natong louva namo um jeng diu vang kanom deh poi. Ajeh chu mihem in toh thei chan toh a, het thei chan het got ngai ahi. Tun lekha sim jong le chun Pathen phatsah lou ahi khah le nasimdoh deh lou ding, achaina le natoh mama nabol ding, chu nikho chule nagenthei val ding ahi. Mihem hinkhoa lekha sim ihi jongle natoh ji jong het ding poimo mama jeng ahi. Natoh ji nahet ding apoimo tilouva jong, natoh hah dan nahet a kona jong nasatah a nalekha simna lama nakihambol thei ding ahi. Ajeh chu mi tampi hi lekha asim lai leu natong louvin aum jeh un, natoh hahsat dan ahethem pouvin, hijeh chun lekha simna lama jong akihambol thei ji pouve. Boi, nang vang natoh hahsat dan jong nahetthem ahitan, lekha nasimdoh le nangma nopsahna ding ahin, nasimdoh louva ahile natoh mama nabol a, keiho bang banga nahung genthei ding ahi jenge. Ven, tu keiho khanga hi chang tin khat itu jongle tin 100 cheng kiatdoh jou nalai ahin, nangho khang teng le vang gam le go ho jong hung chul ding, leiset te a muchi chivo jong phajou talou ding ahitai. Chuni teng chule chang tin khat natuna a tin 50 jong naatdoh jou lou maithei ahi. Chule mi chihna le thepna sang cheh cheh intin, lekha themlou natong mi chu koima hisap a jong aneilou ding ahitai. Tu jenga jong khopi kho a iche le, imel le ivosu ho a kona jong natong mi ihi min eihetdoh a, koima jabol jong kichang joulou ahitai. Kei jong tua napa ken nalekha simdoh ding kagelkhoh a kakhohsah bang hin, kanu le kapan eina khohsah le kana mi suh thotho ding ahi. Nang vang namitdoh jou louva ahile, nanu le napa themmo neichan thei lhon lou ding ahi. Ajeh chu amisoh tampi khu anu apan akhohsah jal le ama le ama kihambolna jal a lolhing ngen ahiuve. Keiho lekha sim laiya chu kanu le kapan koi khohsah malah a lekha sim ha jouvin lang, natoh in neikithopi tauvin ti bou ana sei jiu ahi. Hijeh a chu admission man ding ho kisan eiman kikihol thu a, school suti ni jongle kimanchahna dinga sum kikilo kit ji nalai ahi, atin. Amaho lekha sim laiya anu le apa ten ana khohsah lou dan thu ho le malama akihambol a amitdoh teina dingin thupha tampi aseipeh in ahi. Achapa Lalboi in jong apa thusei ho chu lunggil tah in agel in, nikho khat le vang anu le apa chu nomtah a ama jal a um tei lhon ding chu agel khoh lheh jeng tan ahi. Lhani jouvin Lalboi te ho exam bolna result jong ahung kiphong tan. Lalboi jong second division in ahung lolhing e. Amaho kho a kona exam bol a kalsong chu numei thum le pasal ni ahiuvin, mi nga lah a chun Lalboi le Boisi bou alolhing lhonin, Boisi chu hamham in third division a ahung lolhing e. Exam a alolhinna thugu ajahdoh a chun, Lalboi chu kipanan adimin, ahinlah alangkhat a ana kigotna banga alolhinna anem joh jeh chun, akipana chu achamkim jou poi. Lalboi lolhinna chu Lalboi sangin jong a insung mite akipah jouvin, ahinlah guhthim in anu le apa chu ana lunggim lheh jeng lhon tai. Ajeh chu Lalboi college kai ding chu agel lhon le insung genthei val jeh a kisunglel mama jeng lhon dan ahitai. Insung genthei te mong mong hi kipana ho jong lungjinna toh lhon khom a, kimkhat te ding deh deh a, lolhinna jong kana a kichai jong beida lou ahi. Hitia guhthim a alunggim lheh jeng lhon vang chun, Lalboi chu ahetsah nom lhon pon hijongle, kamchenga lunggimna thu asei lhon lou hel vangin, anu le apa umchan le maisoh a konin Lalboi in vang anu le apa chu alungjing lhon e ti chu ahedoh thei je. Hijongle anu le apan imacha asei lhon lou jeh chun, Lalboi in jong anu le apa lunggimna chu akihetmosah in imacha asei deh poi. Insung genthei lheh jongle, themjilna ngailu mi ahi lhon jeh chun, Lalboi nu le pan jong insung hahsat jeh a Lalboi lekha sim jom louva aum jeng ding chu agel thei lhon pon. Hijeh chun sum le pai holna thei thei a hol a, Lalboi chu college kaisah popo va, aban chu Pathen in jong alampi pi hin gong tho nante tia kinepna lentah anei lhon jeh chun, CCpur college khat a admission abolpeh lhon tan ahi. Lalboi te ho chu college kai patna ding nikho jong ahung nai tan. Jingkho hung vah le thinglhang kho a kona Lamka tolpi jon ding ahitah jeh chun, Lalboi chu anu le apan taokhomna khat aneipi lhonin, tilkhouna thu jong ngeitah tah aseipeh lhon e. Hiche jana Lalboi pa thusei chu ahile, Boipu, dama phat pha imu leu, jingkho hung vah le nang jong insung le vangkho dalhah a Lamka lang jon ding nahitah jeh in, kasei ding ho hi seithem jou lou ding hijongle, phaten ana ngaijin. Hoilai munin umin lang ipi bol jongle chun Pathen toh lhonkhom jingin, Pathen nanei le ngailutna jong neijin atin. Ngailutna nanei le natohna jouse a thase pon atin, chule mi jouse hi nasopi le na insung mi banga nagel jeng ding ahi. Naumna ding mun khu, khopi khu ahitan, mise mipha dimset jeng ding ahi. Hijeh chun loi le gol hol dan jong themin lang, mi toh kinah ti ho jong bol louhel ding ahi. Insung gentheina le nanu le napan nahilna ho jong geldoh jingin lang, pontho tah in lekha hin sim jingin. Nang jal a insung gentheina ho hi ahung kiledoh ding ngah jinga, na insung mite hi lungkinem kahiuve, ti hi sumil hih beh in. Mi phalou tam lheh henlang, thil phalou bol ding tam lheh jongle, eima iphat poule, aboi ding imacha aumpoi atin, a imut asoh thim tah jeh chun, alungdei bang tah in jong ahoulim thei tapon ahi. Chuin anu chu adingdoh kit in, hiti hin ahoulim e, Boipu, napan thu tampi ahin seitan, napa thusei ho chu lunggil tah in gel in lang, sumil lou jen in. Ken jong kalunggel neokhat hin sei ta dinge, Boi, igenthei nau hi kisunlel nan nei hih in lang, kihambolna le kitilkhou nan joh neijin. Mi minthang tah Abraham Lincoln le Mahatma Gandhi jeng jong mi nomsa ana hi lhon poi. Genthei tah a hinkho mang ahi lhon in, hijongle kihambolna jal a hichan gei khu lhung jou lhon ahi ti hen lang, nang jong kihambolna le gunchuna lhaso hih beh in. Na kihambol a napot tho jing poule, phat khat le nagenthei naga hung kiledoh a, nopnan ahin le thotho ding ahi. Mi nei le gou ho jong otcha hih in, nang jong phat khat le lekha nahung thep a, sap le lenga nahung pan teng, mi ho nei jouse khu nanei thei thotho ding ahi. Chule lekha sim pet in, ahithei chan in nungah jong boipi hih in. Ajeh chu lungset hinkho kiti hi vet dinga anop a nop toh hijongle hahsatna tampi um ji ahi. Lungset hinkho lunggel bang hi jou lou jeh a, mihem hinkho chavai jong tampi um ahitai. Ju le sa khamna thei kiti himhim jong patep hih in. Patep a kona hi min ahin nehdoh paipai jiu ahi. Na lekha sim ding bou thupi pen in kigel in lang, nadam poule houin jong najo chan in jon jing in. Nakoma seinom tampi kanei jin, ahinlah nang jong jingkah matah a kipatdoh ding nahitan. Jankho jong asot tah jeh in hichan chu kaphat man himai tante atin, chujouvin taokhomna anei jun amaho jong nomin jansot samang ajal tauve. Jingkhovah in Lalboi jong Lamka lang jon dingin akipatdoh tai. Koite kho a khun insan, in bahra a aumin ahi. Ama jong college akai pan tan, akai pat a chun newcomers ahi nalai jeh in loi le pai jong anei ji pon. Chule thinglhang kho a kona hung seilen ahi jeh chun kiphatlam nan adimin thipbeh chachan aum ji e. Phat ahung che chen ahile Lalboi chu chapang pha, seingai tah le mi kiphalam se ahi jeh chun mihon akhoto thei lheh un, alungset thei lheh jeng uve. Loi le gol kivoppi ding jong ahao cheh cheh tan ahile, aman jong nom ahin sa cheh cheh in, in lam alhangaina jong adai deu deu tan ahi. Alangkhat a asopi teni chun Lalboi chu angai lheh jeng lhonin, chuti ahiuva kimuto kal chu angah lel lheh jeng lhon e. Lalboi in jong sum le pai anei khamkham chu geuchao tah in amangcha jin, mun danga achanga aum vangin, anu le apan ahilna thu ho chu alunga ageldoh jingin ajui jing e. Gollhang pha, gollhang kineosah ahi jeh chun, mi khat khat angol jep ho chun anoise bol jiuvin, hijongle nungah aching thei jep ho chun angaisang lheh un athipi deh deh jeng tauve. Thinglhang mi ahi a, apbit bit vang chun amel le agong ahoi jeh chun ahoina tah khat jong aum e. Chule ahung um sot cheh cheh le avouso jong ahung kikhel jep jep in ahoi cheh cheh jeng e. Mi mong mong hi nisa noiya lou nai toh lou le themkhat kihoi dom ji ahi. Nungah tampi Lalboi deicha lah a chun nungah bol thei tah gollhang tampin angolpiu Marina jong chu ajao e. Marina kiti nu hi apa police officer ahin, anu jong high school teacher khat ahi ji. Mi nomsa tah gentheina ipi ham ti jong atahsa tah a tohkha lou lai mi ahi. Nikhat chu Marina jong Lalboi komin achen, break pet ahi jeh chun canteen a neh thei ho gane dingin aga tem e. Hinlah Lalboi chu mi genthei, sum le pai neilou ahi jeh chun akiphalam in anom poi. Hijongle Marina'n aha tem val phat chun aman jong nopmo asan. Hijeh chun anung chu ajuiyin canteen in avah lut lhon tai. Marina'n jong nehthei tui tahtah ho chu achon, Lalboi atamjo apen, ahoulim lim jenge. Alangkhat a Lalboi vang kiphatlamnan adimin thipbeh chan Marina'n apeh nehthei khat chu aneh e. Hiche ni a kon chun Marina le Lalboi jong ahung kivop thei jep jep lhon tan. Marina'n lunggu a Lalboi lungset achan ahi jeh chun, chuti nikho ho jongle khatvei vei New Bazar langa konin Lalboi komin Koite langa ache ji e. Marina'n hichana lungset a agelkhoh jing vangin, Lalboi in vang imacha ana hepha pon, Marina chu mipha mong mong ahi tin agel bep e. Marina le Lalboi jong ahung kihou thei jep jep lhon le Marina'n ana thipi dih dih ho chun Lalboi chu ahin vetda pan tauvin, adeh a Boilal kitipa chun Lalboi chu khatvei lahkha ding ati jeh chun, nitin in athemmona ding bou ahol jing tan ahi. Ahinlah hiche ho jong chu Lalboi in ana kihet pha himhim poi. Alangkhat a Marina'n jong Lalboi alungset lheh vangin, Lalboi in kamcheng khat jong lungsetna thu aseidoh lou hel jeh chun, Marina'n jong thupat ji ahe deh pon. Hijeh chun loi le pai in akivop mai mai lhon e. Tulai banga mobile phone ho jong umlou lai ahi jeh chun, Lalboi le a inkote jong aphat cha chan akihou mat thei ji pouvin, kah lah a sum le pai school a choi ding ho aum phat le Lalboi chu aboi ji lheh e. Hitia boina ho ato ji teng chule lunggel seina ding mun jong anei lou jeh chun, akihavoppi pen Marina komin asei jin ahile, Marina'n jong Lalboi het louvin aboina ho chu ana sutlhap peh ji e. Phat le nikho chal dungjuiyin Marina'n Lalboi angaina le alungsetna jong apilhing cheh cheh in, nikhat Lalboi mel mu louvin jong among jou ji tapoi. Lalboi mel mu nomna jal in school kai phat bou angah lel leu jeng ji tai. Alangkhat a Lalboi in vang lungsetna lama kisah boi ding lunggel himhim jong anei lou jeh chun, pontho tah in lekha asim jin phat ahom tho lheh jeng ji e. Alangkhat a Boilal chun Lalboi le Marina umchan chu ana mittih cheh cheh pin, Lalboi chu suhjumna ding bou ahol jing tan ahi. Ahinlah Lalboi chu mipha ahi jeh in, hitia athemmona Boilal in ahol hol vangin amu jou deh pon, hijongle nuisat tah in mi lah lah chun abol jing e. Lalboi in vang ipi jeh a hitia chu Boilal in abol ham jong akihet pon, agenthei jeh a chu min anuisat dan in akilah e. School break pet ahin Boilal le aloi hon jong lungthim phalou tah hi abol un, blackboard a chun Boilal miphalou pa, nathoh vah ding ahitai tin ajih uve. A classmate ho ahung kikhop kim phat un Boilal in jong kihetmosah tah in classroom sunga chun ahung vah lut in, blackboard a thil kijih chu koi bol ham tin ahin sei tai. Chuin akihoutopi aloi ho lah a mi khat chu ahung dingdoh in, Lalboi bol ahi, mi jouse potdoh pet a chu asut ahi. Umdan hi nadai dai ji le lunghang a abol hinte tin ahin sei e. Chuin Boilal jong ahung kisen in, Lalboi chu a-op in aman in ano jeng tai. Lalboi in jong, kei bol ahipoi atin, ahinlah khat pa chun kamu mong mong e ahin ti kit jeh chun Boilal in, idia nakilep ham atin, Lalboi chu pausah man lou hel in achuti khet jeng tai. Lalboi jong mi thip beh beh a um miphapa chu Boilal in ahilou behseh a abol jeng phat chun alunghang val in akile thuh tan ahile, gelsang in Lalboi chu ahat lheh in, alangkhat a Boilal jong mi jouse kichat ahi kit jeh chun amani kidel chu aphel ngam koima aum tapouvin, cinema vet in amoh vet jeng tauve. Ahat gel gel ahi lhon jeh chun table khat jong akhen se lhon in, chule bench khat jong akeng asubong lhon e. Vangset umtah in Lalboi in Boilal khut chu akhetboh peh kha tan ahile, Lalboi chu akicha lheh jeng e. Ajeh chu mi toh kinah ding jong nom lou pan, mi khut akhetboh peh jeng chu kideimo val jeng ahi. Bench khat le table khat asuhset lhon jeh chun a headmaster pauvin sum 1000 che a leo din aseipeh lhon tai. Boilal te dinga 1000 chu ima hi hih jongle Lalboi dingin vang atam behseh jeng tan ahi. Sum 1000 jeh a mi toh akinah thua a inkote ahetsah teitei ding dinmuna ahung um chun hahsa asa lheh jenge. A inkoten ahet diu chu ada lheh jenge. 1000 hi tulai khangin ima hita hih jongle malai khang amaho khanga dia ana tam tho ding ahi. Asuhset lhon chu 1000 man lom hilou ding ahin, hijongle dan kalval a achon lhon jeh a gotna a hijat a chu aleosah u dan ahi. Hiche sum leona ding jong chu alangkhat a Marina'n chance phatah in ala kit in sum 1000 chu Lalboi ape kit tai. Ahinla hiche nikho a chun Lalboi in vang akilah ngam tapoi. Ajeh chu Marina te din ima hi hih jongle Lalboi dinga vang 1000 chu tulai a eiti loi dinga 5000, 10000 ho hung bang jeng ding dan ahi. Lalboi in jong Marina kom chun kiphatlamna thu tampi aseiyin, chule phat hitih chun Marina'n ahin khohsahna jong chu akipah khopset dan thu ho joh kiphalam tah in aseipeh e. Ahinla alangkhat a Marina'n ama jeh a Boilal toh kidel ahi lhon chu ahethem mama jengin, hijeh chun adasa san Lalboi sakhauvin sum 1000 chu akoipeh teitei ji. Lalboi in vang Marina jeh a mi toh kina ahi lam chu ahethem pon, blackboard a thil kisun jeh a chu Boilal toh kina a akigel jing jeh chun alangkhat a Lalboi sut ahi tipa chunga chun alungphamo lheh jenge. Hijongle mi toh ahinkho sunga akinah masat pen nia mi khut asuhboh peh jeh chun akicha valin akalkal vang itobang thu hung um kit jongle mi toh kina kit lou dingin akigel lha tai. Hiche nia kon chun Boilal vang chu school a jong ahung ji tapoi. Ama jeh a Boilal in alekha sim angah jeng chu phamo asa lheh in akideimo lheh jenge. Marina'n sum apeh 1000 chu akichoiyin apeh dia lom chu aga kipeh doh tai. Alangkhat a Lalboi in mi toh akinah thu a insung mite hetsah lou ding ati vangin thu hi huiya leng ahi akiti bangin miho sei son sonna a konin a inkoten jong ana ja tauve. Hiche thu anu le apan ajah doh lhon a chun kidang asa lheh jeng lhonin Lalboi hitia akisah chatvai jeng chu phamo asa lheh jeng lhon e. Mi kiphalam se ahi lhon jeh chun ajing nikhon Lamka langin ache lhonin alangkhat a Marina jal a Lalboi in athu ana kichai tobang ahi tah jeh chun akidelpi pa Boilal te in in joh ngaidam thumnan cha aga dom lhonin ahi. Boilal nu le pan jong achapa themmo ahi ana hetchen lhon tah jeh chun amani joh ana kiphalam lheh jeng lhon e. Boilal khut asuhkhah peh jong chu hapta ni lang ana che tah jeh in ana dam kit tan ahi. Hiche nikho a chun Lalboi in jong anu te ho kihoulimna a konin thil umdan ho jouse ahethem in Marina'n lungset achan ahi jong chu akihetdoh tai. Hijeh chun hiche ni a kon chun Marina chu masang lai bangin akivoppi nom ji tapoi. Ajeh chu adeilou jeh le achunga alunghan jeh a adalbol ahipon, simlai chapang ahi jeh a lungsetna lama kisuhboi kha ding kichat jeh a Marina chu loi le gol jenga jong akivoppi nom lou ahitai. Hitia Lalboi in athetbol a akivoppi nom lou phat chun Marina chu Lalboi chungin alhase lheh in, ipi jeh a hitia hi Lalboi in eidalbol jeng hitam atin, athemmona ipi um ham tia agelgel vangin ageldoh thei dehpoi. Lalboi jong chu anu le apan haphoh in aphoh lhonin, hitia avel a mi toh kina kit lou hel din agih lhon e. Lalboi in amu jongle ahou ji lou phat chun Marina'n kidang asa lheh jengin, numei ahi jeh chun pasal in hitia adalbol jeng phat chun ama jong akiphalamin Lalboi chu ahou ngam ji tapoi. Hijongle ipi jeh a Lalboi in hitia chu ahin hou nom lou jeng hitam ti chu ahenom lheh jenge. Hijeh chun agolnu Lalam chu Lalboi koma din asolin, ipi jeh a Marina chunga lunghang ham ti chu agadohsah in ahile, Lalboi chun, kalung ahang poi tilou thudang ima thuse asei be deh kit poi. Ahinla aumchan chu nidang phat dang laiya toh kibang talou ahi jeh in, Marina in jong, kachunga Lalboi hi alunglhai tapoi ti vang ahethem jenge. Hiti chun Marina in jong athemmona ipi uma, ipi jeh a Lalboi achunga lunghang ham ti gel pumin, lunggu in Lalboi pool chu adou jing tan ahi. Amel amu lou teng amu nom lheh jin, ahinlah tahmel a amu teng Lalboi in adalbol jeh chun ahou ngam kit ji poi. Hiti chun hinkho hahsa tah in aman lo lhon tan ahi. Exam jong ahung nai cheh cheh tan. Hijeh chun simlai chapang jousen jong alekha sim diu chu athupi pen in agel tauve. Lalboi in jong pontho tah in lekha asim jin, chuti mu a, a insung mite toh kimuto ding kal angah lel lheh jenge. Adeh a asopi teni toh kimuto ding kal chu angah lel lheh jengin ahi. Alangkhat a Marina in jong Lalboi angai lheh vangin, ija a kilungset a kingai jong kihilou, injo le ama jeh in kilosam khante atin, hijeh chun ngailou bang kisan aumin, alekha sim ding chu akhohsah jo tan ahi. Hetman louvin class 10, class 11 final exam bol phat jong ahung lhung tan ahi. Lalboi jong school hoiya ahung kai phat in English speaking jong mi bang lomin them hih lai jongle akham chabep in akihet tan ahile, exam ho a jong ana vah lheh jeng tai. Lekha sim jong apontho jeh chun question hung ho chu ahet lou behseh aum tapoi. Hijeh chun exam bol chu ama a din anom lheh jenge. Exam kiti hi lekha them lou ho dia ahah ahah hijongle, lekha them ho dia anop a nom jeng kit ahi. Pathen lungsetna jal in exam jong achai kit tauvin, hijeh chun Lalboi jong in lama che din akigong tai. Jing le thai a kipatdoh ding ahitah jeh chun aman jong thil phabep kichoh ding atin, New Bazar langin agachen ahile, hiche nikho a chun Marina toh agolnu Lalam toh aga kisuton ahi. Lalboi in jong houlou ding chu nop thei asah lou jeh in, Marina le agolnu amumu chun ahoupin, chule jing le akholang uva ache ding thu jong aseipeh e. Marina in jong restaurant khat a nehthei ho gane din atemin, ahinla Lalboi in kakino e ati jeh chun akikhen kit tauve. Lalboi in jong achoh ding ho akichoh chai phat in, Koite lam jon ding outer road panga anga pet in Lalam chu ahung lhai jel in, lekhathot khat hi Lalboi chu ahung pe e. Lalboi in jong lekhathot chu ahin kila in, Buljol chan che ding auto khat a chun ahung toudoh tai. In alhun lhun in aman jong kino tah in, jing le apoh ding ho chu akigot in, abol chai phat in an akihon kit in ahile, akiti mo val na lam in alekhathot chu ana sim hai tan ahi. Bu aneh chai le aloi agol ho ahung kit un, jinga che ding ahitah jeh chun, Maggi beh kihon u hite, akitiuvin ahile, ama jong mipha ahi jeh chun ada thei pon, Maggi le ahtui akihon un, lunghel tah in la asa khom tauve. Jankho asot phat in aloi le apai ho jong ache tauvin, ama jong nom in samang ajal tai. Jingkho vah in an neh masang in akhosung lam jon gari khat a chun atoudoh in, lenna vang kho ajon tai. Lamlhung in idang gel thei louvin, asopi teni bou agel in, chule exam abol hoi jeh chun a result out ding thu bou agel phei peh e. Akho agamlat thim jeh le lamkah a akingah pa jiji jeh uva chun, nilhah lam nidan 2 vel in bou agalhung bep un ahi. In alhun lhun in aman jong aneh thei poh ho chu aladoh in anaote ni chu apen ahile, anungah dih dih lhon tah vangin, ngailut thilpeh ahi jeh chun akipah lheh jeng lhon e. Lalboi jong tui akisil in ahile, Akisil jou chun a inkoten bu ne ding ahin kouvun, ama jong bu ne din ache tai. Bu aneh chai le ahung vailhun aloi hon ahet jeh un kholai lengin ahung sausau un ahi. Aman jong aloi le apai ho komin a school kai dan thu ho le Lamka lang nop dan thu ho chu aseipeh in ahile aloi ho jong chun koi thusim sei sangin jong angainom thei lheh jeng uve. Jan kho asot phat in aloi le apai ho jong akile kit tauvin, aloi ho potdoh phat in aman jong alupna akijot in ahile, hiche pettah chun ahung ding kona Lalamin lekhathot khat ahung peh chu ahin geldoh in, hijeh chun akithoudoh kit in, lekhathot sakhao a ako chu aladoh in, alup pumin asim tai. Hiche lekhathot asimna a chun hiti hin ana kisun e. He o Lalboi, nang toh kimuto dinga hiche lekhathot sun thei a ka um jeh in, amasapen in dama phat pha eimusah a chung Pathen kahin thangvah e. Boi lheh jongle chun, hiche lekhathot hi namu teng, kei khel in phat chomkhat ana kihoulimpin tia nahenga kahung tao masah pen ahi. He o, kachunga ipi lungnop mona nanei a, neihou nom ji lou hitam, kahet chet nom e. Kei vang nang toh kivop khom nom kasan, nang toh ka um teng le bou nom kasan, kalung jong among pen jin, phat che lam jeng jong kana hepha ji poi. O Lalboi, numei hi jeng jongleng, lungset in nei hethem in lang, nei gelse hih beh in, ken vang nang kahin mu ni a kona lungset mel a kahin mu a, lungdang himhim jong gel thei louva, nang bou kalunga kahin gelgel jing ji nahi. Hijongle nangin kahin ngaidan hethem louva, loi le pai banga neina kivoppi jeh in, kalungset lheh vangin numei lungneo kahi jeh in, injo le nei gelse kha nate katin, nakoma kalungsetna thu kamcheng khat jong kaseidoh ngam ji poi. Loi le pai a ikivopna jong, ikivop jong chu kangai pen nahi jeh in, alangkhat in nom kasan kakipah thou ve. Ahinla nangin ipi thu naja a, ipi lung nahin gel hitam? Phat chomkhat jouva kona kiletsah tah a na um a, loi le pai a jong nahin kivoppi nom louva kona, lungthim adammo tan, nopna le kipana himhim jong kanei thei ji tapoi. He o, kakamcheng tah in seidoh jou hih jongleng, kakhoto dan ho a konin jong kahin lungsetna vang hi haidih pon nate ti katahsan e. Ahile ipi lung nagel a, hibanga nahin kilungsetna, hitia hi nei engbol jing hitam? Ken vang, kei vang nanga bou kahi nom e. Ka hinkhoa kalungset pen nang toh janggop lou kahi khah ding vang kanom pon, leiset a hinlo jong um kasapoi. Hijongle nangin hichan kasei nunga jong nagel thei deh louva ahile, numei ken ipi ba kasei teitei a, ipi kalo chom thei deh ding ham? He o, ipi le kalungset dan le kangaidan hi gel in lang, kilungset hinkho mankhompi din neihin gel thei le chun kanom lheh jenge. Nachunga kasuhkhel le kabolkhel aum jeh a, hitia neidalbol ahi khah jongle lungset tah in neingaidam in lang, kalungsetna hi athona kile din vang lunggel hin neilou jen in. He o, kahin ngai ji val e. Ipi le kathucheng jeh jong asao val tan, jeh sao bebe leng nasim nom lou thei ahi jeh in, tuni kho a din hichan hin chai mai tange. Keima nahin lungset jing Marina, tia kisun letter asimdoh a chun, Lalboi in kidang asa lheh jenge. Phat chomkhat akingaito vingveng jouvin aman jong lekha le pen khat alan, Marina a din hiti hin letter asun tai. To Marina, nahin lekhathot kamun hin donbut lou ding kanom poi. Hijeh a chu nang toh kimuto dia hiche letter hi kahin sol ahi. Kei tobang genthei cha neilungset jeh in kakipah e. Ahinla tunia kasei nom chu, neilungset mongmong ahile, tukal avela lungsetna thu kakoma hin sei kit talou din kahin teme. Ajeh chu kei le kachun le jo lungtup molso ding bou thupi pen in kagel in, lungtup molso lou laiya kilungsetna lama vahlut pai ding vang kagel thei poi. Ajeh chu lungset kiti hi ngolna thei, thina thei ahi keu hilouva, hinkhoa lungtup lhun jou louna a jong pang thei ahi. Lungset kiti hi nopna jeng toh lhonkhom ahilou jeh in, kei vang simlai chapang kahi nalai jeh in kavahlut ngam pon kakichai. Among manga jong eini hi akilungset thei jong ihi lhon poi. Ajeh chu nang le kei hi kibang lou ihi lhon e. Chihna le thepna a jong kibang lou, haosatna le neijouna a jong kibang lou ahi jeh in, eini kingaijong le hen, ichun le jo kipahna hipon tin, khonunga eini dia gentheina le kana bep hikha ding bou ahi. Hijeh chun neilungset jong le chun, tukal in vang hiti ho thu hi seida jeng tan, aphachom ding jong ahipoi. Chule neihin thudoh pen chu hin donbut inge. Nachunga lungnopmona kanei jeh a kahin kivoppi nom lou jong ahipoi. Nangin eilungset e ti kahet chet phat a, nakoma kon kikangse joh kahi bouve. Neilungset jeh a hichana neihin panpi naho chu Pathen in nanga din masang lampi a hamphatnan nahin vangboh tahen ti hi kataona ahi. Chule keiman tu le tun hahsa ingting neijou hih jongleng, phat khat teng abonin nahin lesah kit tange. Loi le pai in kivop hite nati le vang kanom in, hitia lungsetna thu neiseipi ding ahile vang, loi le pai in jong kivop da mai hite. Kiletsah jeh a kasei jong ahipon, kalungtup kalhun lel khah ding, kichat jeh a kasei ahijoi ti hi kammol hijongleng neihethem u. Hiche lekhape neocha hi adimsoh tah jeh in hichan hin chai mai tange. Ajona pen in nakoma kahung tao kit e. Nakinepna banga kaum jou lou jeh in nahenga ngaidam kahin thum e. Keima Lalboi, tin alunggel angaito ho chu lekhape khat dimset in ajih lha tan ahi. Lekhathot asut chai in aman jong alhep tup in alukhap noi in akikoi in imut ding ati tan ahi. Ahinla imu thei louvin Marina'n alungset dan ho le a letter sut chu agel gel in ahile, maimit jeng jong asing thei tapoi. Alangkhat a simlai chapang ahi jeh le alungtup mun kilhung lel khante ati jeh a, Marina anungsun got vangin phat hiti chan ahung lenkhom lhon nunga, Marina'n alungsetna thu ahin seidoh jeng phat chun aman jong lungsetna khat ahin neidoh tan ahi. Ahinla dongma neiya lungtup molso lou sangin dongma neilouva um ding joh chu alheng jo jing nalaiye. Hitichun akigel gel in ahile hetman louvin jingkho ahung vah tai. Phat chomkhat chuti amu sunga toh le thama anu le apa ngaijang ding ati jeh chun an neh jouvin lou lang jonin anu le apa nung chu ajui tan ahi. Akigel gel le a letter sut jong chu Marina thot nom kit tapon, hijeh chun asumang kit tai. Aman jong ajo chanin anu le apa chu toh le tham hoa kithopi jin ahile, ni phabep jouvin exam result jong ahung out tan. Lalboi chu kihambol tah a lekha sim ahi vangin, thinglhang kho a kona hung seilen ahi jeh chun Marina apha jou pon. Marina chu top 1 in ahungin, Lalboi chu top 2 in ahunge. Marina chu Lalboi jeh a phat sotpi lekha jong sim thei louva aum vanga, lekha hethei tah ahi jeh le neo a kona school phangen a hung kai ahi jeh a top 1 a lengdoh thotho ahi. Alangkhat a Lalboi in top 1 hi ding adei lheh vangin, koidang hilouva agolnu Marina top 1 a ahung chu akipapi kit thouve. Hijongle kum thah le vang Marina sanga jong chungnung ding chu atup tan ahi. Phat ache chen ahile amaho school kai phat jong ahung lhung kit tan. Hijeh chun bolna vangkho dalhan Lamka lang jonin ache kit tai. College jong akai pan kit tauvin, kum masa class 12 sim ho ana ha fail jeh u le class 11 sim ho 90% a pass jeh u chun atam behseh jeng tauvin, hijeh chun ajilkung hovin section A le section B in akhen tel tauvin ahile, Section A lah a chun Merina ajaovin, Section B lah a chun Lalboi chu ajao tai. Hitia section chom chom a ahung um lhon phat in, kum masa banga kimutona jong aum thei behseh tapon ahile, Merina chun hahsa asa lheh jengin, alangkhat a Lalboi in jong Merina chu akilungsetpi nom lou vangin, alunggil a lungsetna khat aneidoh tah jeh chun hah asan, Merina melmu nomin hinkho amang jing jeng tai. Lhakhat jouvin Lalboi, mi damthei tah pa chu kidang tah in ahung dammo tan ahile, achangseh a um ahi jeh chun asasah ding jong mi aum thei tapon. An le tui aphat chacha akibol thei talou jeh chun anatna jong asang cheh cheh in, school akai louna jong hapta khat ahung lhing tai. Hitia school jeng jong kai thei louva um phat chun Merina chu alungdong lheh in, ka u Lalboi hi ipi ti hija, khatvei beh jong kimelmu ji lou hitam, tin agu in ana lungjin pin, ana hol lele jeng tan ahi. Hitia ahol lhih jing vanga amu ji lou hel phat chun aman jong, numei kahi le kahi, ka u Lalboi kiletsah lheh jongle achanchin thu ho he dia aumna muna kaga che ding ahi, atin, a Activa a chun Koite lam ajon tai. Lalboi dammo jalkhun chunga lum aga mudoh a chun apon alheh jengin, ahetlou kah in amitlhi ahung longdoh jenge. Chuin aman jong amaiya mitlhi pum chun Lalboi chu ahoupin, U Lalboi, ipi nati ham? Nahoilai na nasah ham? tin adongin ahile, Lalboi chun anatna athoh lel val jeh in, pao jong apao lungjo tapon, akhut in na asahna lai ho chu athamin ahi. Lalboi dammo chu a inkote jengin jong ahetlou lai u ahi. Ajeh chu Lalboi hi mithip mi kamtam lou ahi jeh a, koima koma jong aseilou, chule aboina le ahahsatna ho jong a inkote koma amo seisei ngailou ahi. Injo le insung gentheina kah in lunggim valun te tia thoh thei chan athoh a, gentheina hinkho amanna jong tam ahitai. Hitia changa dalhah thei ahi talou jeh chun Merinan jong tuisa tuilum abolpi in, hitia aman jong aumpipi jeng thei ding ahi kit lou jeh chun, asum apai jong itcha lou helin, ngailutna nei pumin Lamka District Hospital a apui tan ahile, Doctor Sona seina a konin typhoid a dammo ahi chu ahethem tan ahi. Hitia aumpi ding beiya hospital sunga aum den ding chu ahi theilou jeh in, aman jong lou le ai tampi ahin chohpi in, Lalboi umjina Koite kho a chun anungpui kit tai. Aman jong lou le ai ho chu a u Lalboi avetsah in, aneh phat ho jong aseipi in, chule adamdohna dinga aphat chacha lou le ai ho aneh angai dan ho jong aseiyin, kahung jiji ding ahi ati jouvin, nilhah lang muthim ding kon ahi tah jeh chun, ama jong a in lamin akinungle kit tai. Lalboi te kho langa lhaiji gari driver pa komin Lalboi damlou thu chu aseipi in, a inkote khat penpen in ahung umpi diuvin jong Merina chun thu athot tai. Alangkhat a dammo jalkhun chunga lum Lalboi jong hibang tah Merinan angailutna agelkhoh jeng chu loupi asan akiphalam lheh jenge. Ipi a kalesah kit ding hitam tia Merina chunga bat lentah neiya akigel phat chun alesahna ding himhim ageldoh thei tapoi. Merina chunga akiphatlamna asan lheh jeng vangin loi le pai kihetpi mi tampi nei jongle agentheina muna akhohsah ding mi umlou nunga jong Merina khohsahna le panpina amu chu akipah lheh jengin Merina lungthim natsah kit ding vang agel thei tapoi. Merinan achohpeh lou le ai phabep aneh jeh chun Lalboi jong ahung ol jep tan ahile Merina chungin akipana alen cheh cheh jenge. Adammo pumpumin Merinan eikhohsahna ho hi ken alethuhna ding thil imacha kanei joupoi. Kalungsetna sangpen kapeh ding bou hi akipana dinga kabol theisun chu ahitai atin. Ahinla lungsetna hun sunga vahlut ding chu agel kit le kipalna bep ahi khadem tin adipdam kit in ahile, lunggel hahsa asan kigel lhahna himhim anei thei deh poi. Ajing nikhon college kikhen in Marina jong agolnu la lam ahin kipui in, Lalboi neh dingin nehthei thil ho jong ahin choipi in, Lalboi ve din ahung kit lhon tai. Hiche nikho a chun Pathen lungsetna jal in Lalboi jong ana ol jep tan. Nidanga sangin Lalboi chu akiphatsah lheh in, a itih a thipbet but jipa chu Marina amu mu chun ahou thip thap jeng tan ahi. Aumdan chu kamchenga lungsetna thu aseidoh nom lou vanga, lungsunga Marina tilou thildang cheng theilou dan ahitai. Marina le Lalam in jong khohsahna neitah in Lalboi chu asasah lhon in, nehthei ho jong chu adasa san, khohsahna nei pumin anehsah lhon in, akisilna dingin jong twisa aumpi lhon in, Lalboi chu akisuhtheng sah lhon e. Hitia boi chenga asasah laitah uva chun, Lalboi nu jong ahung vahlut in ahile, Lalboi chu ajahcha lheh in, um ding dan jong ahemo leu jeng e. Alangkhat a Marina jong kiphalam toh jachat akop vangin thil umdan ho chu Lalboi nu aseipi in ahile, Lalboi nu chu akipah lheh jeng e. Driver pan Lalboi damlou thu aseipi jeh a hung ahi dan jong anu chun Marina teni komin asei e. Akihou limlim leu phat ana che lheh jengin, khojin ding kon nailam ahitah jeh chun Marina le Lalam jong New Lamka lang jonin akinungle kit lhon tai. Amani potdoh phat in anun Lalboi komin, Boi, amani chu koi bou ham? Ole nakihetpi nadongma ho khat tou ham? Tin adongin ahile, Lalboi chu ahung kisen in, He nu, ken itia dongma kabol lam nahet kha ham? Ahilou lou sei hih o, kangai nom poi, atin ahile, anun jong adonbut kit in, Boi, nadamlou toh kisen pai jeng hih tang o. Mo a khohsahna neitah a nana sasah lhon kamu le, akingai khat tou neiu ham kati hi chu me, ati laitah in Lalboi in jong kiphalam pumin anu chu adonbut in, He nu, khatnu chu Marina ahin, khatnu min chu Lalam ahije. Ka classmate ho ahi lhonin, eingai a eingailut jeng lhon ahi, atin. Hitichun ol ol in Marina in akhohsah dan le alungset dan thu chu anu aseipeh tan ahi. Anun jong achapa thusei chu thipchet in angaiyin, asei chaichai in, Boi, eiho hi migenthei ihiuvin. Marina in nahin lungset lheh jongle, a inkote lunglhaina vang ihi jou dih lou diu ahi, atin. Insung genthei jeh a akisonlelna thu chu aseipeh tan ahi. Chun Lalboi in jong anu chu adonbut in, He nu, kei jong insung genthei jeh le kalungtup molso ding thupi pen a kagel jeh in hahsa kana sah e. Ahinla Marina, phat hitihchan ka engbol nunga jong tu panpi ding neilouva ka um pet a, khohsahna neitah le asum le pai itna neilou hel a eihung sasah jenga kon hin kahin lungset doh kha tai. Ajeh chu kachunga athilpha bol ho hi ken kahinkho jong sadoh jou taponge. Akipana pen kaboldoh theina dinga kabol thei sun chu aman eilungset banga ken jong kalungset ding bou hi ahitai, atin. Alunggel angaito ho jouse chu anu koma asei jou nungin, Marina toh akingai lhon ding anun aphatsahna dingin jong ataovin ahile, anun jong achapa kipana ding ahipou le tin, kisonglel lheh jongle nopna apetan ahi. Anun Marina toh kilungset dia aphatsah phat chun Lalboi jong lungsung kipanan abomin, nuina ding umlou helin amoh me siusiu jeng tan ahi. Anun Lalboi chu ni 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 thum aumpi jouvin Lalboi jong ahung dam jepjep tah jeh chun, in langa ma natoh ding atam jeh in anu chu akinungle kit tan ahi. Lalboi jong college ahung kai pan kit tan, nikhat chu Marina toh akimuto lhonin aman jong alunga um lungsetna thuguh chu aphongdoh tan ahi. Marina komin, Nao, tunin vang thengtah in ken jong kalunggel nakomin hin sei jeng tange. Ven, kahin lungset lou jeh a Phat hiti chan chu nei lungsetna hetthem peh louva hinkho mang jong kana hipoi. Nangin nei lungset bang banga ken jong sot a kona kana lungset nahitai. Hijongle genthei chaga kahi jeh a, kisong lela kalungsetna jong hetsah ngam louva um kana hijoi. Chule kei jal a insung gentheina phat khat le kiledohsah ding tia lungtup nei kahi jeh in, injo le kilamlhung lel khante tia lungsetna hon sunga kana valut ngam lou joh ahi. Hijongle pahcha chu khoimu dang hon avoh jeng diuvin jong kana phal dehpoi. Nangin gel le vang chun tunia lungset kahin chan jong hi kakhohsahna phat asot tah jeh a, kiphalama lungset eihin chan ahi tin jong gel mai jin nate. Hinla hiche jong chu ahi naisaipoi. Phat le ni kum le lha chal dungjuiya lungsetna jong hung khang khanga tua imang jou hoi ahi talou jeh a, kami lungsetna hi nenga kiphalam puma kahin phondoh jeng ahitai. Nao, kahin lungsetna hi kadam kumkho a ding mong ahi, tia Lalboi in akoma kamdam hiu hiuva ahin sei chun, Marina chu akipah valin, vangam lut bangin akigel leu jenge. Hiche lungsetna thu Lalboi kamchenga kona hung potdoh chu khovela ana jah khah lah a, angainom pen thucheng jong ahitai. Chuin Marina'n jong adonbut in, He o, tuni hi keiya dia kakipa ni pen hitante. Kei vang nanga dinga bou kigel lhasa kahitai, atin. Amanin jong kilungtoh tah in lungset thimthu khao bang asut khom lhonin, kilungsetna sunga boina meipi bang hung jing jongle, damsung hinkhoa kikhen kit talou din kitepna jong anei lhon tan ahi. Hiche nikhoa kon chun akoi joh in jong lungmongin hinkho amang thei lhon tai. Chule amanin ana sei lhon khat chu ahile, kilungsetna sunga chonset nopsahna ho bol lou ding, thengtah a hinkho mana Pathen lungdei lama kichen ding chu atup gel lhonin, chule kilungset val jeh a themjilna lam suhboi khop hela hinkho jong man lou ding tin ana kiphatsah lhonin ahi. Ajeh chu Lalboi in jong atup thupi pen chu IAS officer khat hi ding ahin, alangkhat a Marina'n jong doctor lentah khat hi ding atup jeh chun, akingai hi lhon jeng ta jongle, lekha sim chu number one in akoi jing lhon e. Ana sei lhon bangin amani jong mite bangin phat mo jensah in amang ji lhon pon, athemjilna cheh lhon akikhohsah gel lhonin, lunggu a akingaina lhon asan lheh vangin, mi mitmu a akingai bangin jong aum ji lhon poi. Aumna lhon kinaicha hijongle, simlai chapang dia lekha sim athupi pen ahi jeh chun akivilto behseh ji lhon pon, letter a konin lunggel ngaito ho akiheto tho bep ji lhon e. Ahung kilungset lhonna jong lha li lha nga ahung val tan, exam bolna ding phat jong ahung nai kit tan ahi. Hijeh chun amanin jong lolhinna tei dingin kihambol tah in lekha sim pan lhonin ahile, lhonin akihambol lheh jeng lhon e. Hetman louvin nikho jong achal chal in ahile, exam bolna ding taikho jong ahung vah tan ahi. Simlai chapang themjilna ngailu ho dinga ngalel um pen exam ahung lhun tah jeh chun, amahon jong themvetna chu ahin pan tauve. Amani jong kingai lheh jeng lhon jongle, lekha sim kalval a amani dia thupi jo aumlou jeh chun, exam sungin lekha bou aboipi lhonin, letter ho a kihoulim ho jong chomkhat a din anga lhon tai. Hitichun subject aban banin ahin bolun, exam jong ahin bol chai kit tauve. Lekha sim kihi jongle, insung genthei te dinga exam ichai le, inlang dela natoh boipi ding chu athupi pen ahi jeh in, jingkho hung vah le Lalboi jong Lamka tolpi dalhah a avangkho jon ding chu ahi kit tai. Hijeh chun hiche jan a chun amani jong akimuto lhonin, phat chomkhat kilhakang ding ahi lhon tah jeh chun akingai mama jeng lhonin, akilhalel lheh jeng lhon e. Lalboi in jong alungset Marina komin aseiyin, Nao, nikhat namel mu louva kaum le bon, jan sot sa mang jeng jong kijal thei ji louva, nang dalhah a kavaikon ding hi kagel le hahsa kasa lheh jenge. Ahinla insung genthei akihi jeh in, chelou thei lah ahipon, nang ngaiya hinkho kaman ding kagel le, kakikhoto masa jenge. Hoichun in um hitin, mol le lhang tampin eikhen lhon jongle, lungin vang kimilpui hite o. Nungah hoi nungah pha nahi jeh in, nahin lungset goldang jong hung tam lheh inte. Hijongle keiya din lungdet tah in ana pang jing o. Kei vang nangtoh kikhen ding lunga kagel kom jongle, haisam ding bangin kaum jin, kagel sao ngam jipoi, atin angaival jeh le a-itval jeh chun Marina khut chu atu in ahoulim lim jenge. Alangkhat a Marina'n jong a-u Lalboi chu angai mama jengin, ama dalhah a apotdoh ding chu agel le, hahsa asah val jeh in, numei lungneo chu ahetlou kah in amitlhi ahung valha tai. Alunlhi pumin, He o, kahin ngaival jenge, ilungtup lhon imolso hitahen lang, nanung hin kijui jeng tale kanom jenge, U Lalboi. Jatam hetpehsa, eini kilungsetna hi alamlhung lel dia nagel ji ham? Kei vang nangin neidalha jongle chun, nahin dalha jou taponge. Kahin ngai ji dan dan hi, numei kammol kahi jeh in, kaseithem thei jipoi. Hijongle nangin jong haidih pon nate, u. Hoichun in um inlang, mitmu phah louna gamin um jongle chun, kalungsetnan vang lhakang louvin naumpi jinge, ti sumil hih beh o na, atin. Hitichun kihomtho tah in thimthu alel lhonin ahi. Hitia chimlouva lungset thimthu alel lhona phat ana sot tah jeh chun, jankho jong asot lheh tan. Hijeh chun hahsa lheh jongle, makhankho ding gelnan amani jong mangpha akithotto lhonin, akilhakang lhon tan ahi. Ajing jingkah matah in Lalboi jong avangkho ajon tan ahi. Ana bol ji ngai bangin, niseh le anu le apa chu toh le tham ho akithopi jin, nitin le phat tinin alungset Marina chu ageldoh jingin angai ji lheh e. Alangkhat a Marina'n jong Lalboi chu angai lheh jengin, Lalboi melmu nomna jalin college kai kit phat bou angah lel jeng tai. Tulai banga phone um hitale, tahmel in kimuto thei lhon hih jongle, kihoumat jing thei lhon a, kiheto jing lhon ding ahin. Letter a kona kihoumat tailou lampi dang aum talou jeh chun, amanin jong letter a konin akihoumat ji lhonin, khat le khat akingaito ji lhon dan ho thusim bangin akiseipeh to ji lhon e. Phat le nikho chal jing bangin exam result jong ahung out kit tan. Vangphat umtah in hiche kum a chun Lalboi chu top 1 in ahung tan. Marina chu top 2 a ahungin, a rank lhon akilheng lhon tan ahi. Alangkhat a Lalboi noiya nu jong class 10 board exam ahung pass tah jeh in, Lamka langa a upa toh umkhom din anu le apan aphatsah lhon tai. Hetman louvin college kai phat jong ahung lhung tan. Hijeh chun Lalboi le anaonun jong bolna vangkho dalhan Lamka lang ahin jon lhon tai. Akimuto lhon ni a chun Marina'n jong Lalboi lolhinna chu kipapina vetsahnan watch khat hi abupi in ahi. Phat le nikho che dungjuiyin amani kilungsetna jong asang lheh jeng tan. Chule amani kingaina chu ahelou koima behseh jong aum tapoi. Alangkhat a Marina insung miten jong ahin hedoh tauvin, Lalboi chu migenthei ahi jeh in aphatsahpeh tapouve. Hijongle Marina koma chun imacha vang asei deh pouve. Jingkah khat hi Marina jong alupna a konin khangjing ahung thouvin, apindan a kona leitol langa agapotdoh got le apa le agang ana kihouva apan agang koma, "Nami holhol nu jong hi nakino lou leu nachan lo kha diuvin aumtai. Thinglhang gollhang Lalboi kiti khat toh akingaiyin, phat le nitin le phat tinin akimuto jing lhone ti thu kajah e. Namou diuva nadei mong u ahile, hung kino jep unlang, agang lama kipui jeng ding ngaito tauvin. Ama jong jinei thei monga khanglhing ahitai," tia apa thusei ajahdoh a chun, alu a abom tep apha jengin apon alheh jenge. Hijeh chun aman jong athujah chu Lalboi aseipeh in, tutua kichenpi jeng ding atile, Lalboi in alungset lheh vangin, insung genthei ahi jeh le, simlai chapang ahi nalai jeh chun hahsa asan, akigelmo lheh jenge. Hijeh chun Marina koma aseiyin, nao, kilungset lheh jongleng, hichu eini din ama behseh jeng nalai e. Ken jong natohna khat beh kakimu a, ikichen loule, khonunga nagentheina sang val ding ahi. Henu le hepa jong lunglhai lhon ponte, among monga jong dan thenga kicheng dinga kikitema, idia hiche thu najah mana chu, hitia chu lung nagel pai jeng ham? Kon ipi sei henlang, min ipi gel jongle kahaina hu aum laisen, ken vang natuh det jing ingting, nalha kang deh ponge, nao, ilungtup hi imolso thotho ding ahi nai. Hijongle kum 3 kum 4 beh khongai nalai hite atin, alunggel chu Marina komin aseipeh tai. Chuin Marina in jong adonbut in, he o, kei vang genthei ding hijongle, nang toh kakichen poule lungmong tange. Midang anglaiya nei le gou lhingset puma hinkho kaman ding sangin jong, kalungset nang koma gentheina tincheng thoh ding hijongleng, lungmongin hinkho mang jonge, he o. Midang dia neiphal hitam, atin ahile, alungin gel lou ding tincheng ahin gel tan. Amit a konin mitlhi ahung longdoh tai. Hitia Marina mitlhi ahung longdoh jeng phat chun Lalboi in jong ave jou tapon. Amaiya mitlhi chu athih hulpeh in, sei ding jong geldoh thei talouvin, thipchet in amo um jeng tai. Phat chomkhat jouvin Marina komin aseiyin, nao, idinga nakisun lel ham? Ven, hiche katahsa hi nang anglaiya bou kachulpi ding ahi. Kon ipi sei jongle, nanga dinga palbang kakisun jinga kadalhah louhel ding ahi. Simlai chapang hijeng jongle hen, phat in eito lhon lou ding ahitah le, ken jong henu le hepa komin hinsei ingting, nang thuma kahin sol diu ahitai. Dan thenga kicheng dia kitepsa ahi jeh in, ikitepna vang palkeh poi hite o, atin ahile, Marina in jong anu le apa anop ding atahsan behseh lou vangin, ana kitepna sa lhon palkeh ding anop lou jeh chun, alungset Lalboi thusei chu anoppeh tai. Marina itval jeh a, hitia akoma thu asei jeng vangin, Lalboi chun tutah a ji nei jeng ding chu agel le, chun le jo kinepna molso jou lou ding banga akigel tah jeh chun, hahsa asa lheh jengin, ahinlah, akhongai ngai le, hinkho a dia alungset pennu achan khah dinga aum kit jeh chun, lunggel hahsa asa lheh jenge. Achang changin akihoulimin, hoiti joh kalhen ding hitam tin answer pe thei louvin, question ama le ama akidong dong jeng tan ahi. Lungsetnan joh alet tah jeh chun Marina chan khah sangin, kalungtup hi molso jou hih jongleng, Pathen phatsah ahile, kachate khangin vang molso in hung um nante, atin, Marina chu lungtup molsopi ding lunggel joh achaichai nan ahin nei tan ahi. Aman jong hiche alunggel chu kamchenga seilou ding agel theilou jeh chun, chuti akithumin anu le apa toh kamchenga kihoulim din akho chu ana jon tai. Aman jong alunggel angaito ho le thil umdan ho jouse chu achun le jo koma asei tan ahile, achun le jo hahsa asa lhonin agelmo lheh jeng lhon e, ajeh chu achun le jo kinepna chu itih tah le kachapa hin lekha ahin simdoh in, sap le lengin ahung pangin, kagenthei nau hi akiledoh tadem tia lung kinem puma gentheina tincheng athoh jing lhon laiya, gelphah lou beh a, Lalboi in nungah thum dinga lunggel ahin nei jeng chu amani dinga jong kipana vang hilou hel ding ahi. Achun le jon jong tutah a ji nei ding anop lhon lou thu ho le akineppi lhon dan thu ho chu aseipeh lhonin, Marina toh ijemtin kicheng lhon tahih jongle chun, lekha nasimdoh a, mi hetthei khat nahung hi teng, ama sanga hoijo le phajo jong nungah tampi nadinga hung um thotho ding ahi. Hinkho phat chomcha sunga hi amanlu pen phat bou ahi. Phat in koima angah jipoi. Na lekha sim ding hi akile thei ahin, na ji nei ding vang kum 10 gollhang be jongle chun kile deh lou lai ding ahi. Thil jouse hi amasa ding aumin, anukhah ding jong aume, atipeh lhonin. Ahinlah Lalboi in Marina tailou, koima dang ji dinga adeilou dan thu le Marina banga alungset ding koima kimu joulou ding dan thu ho jong aseiyin, chule Marina toh kichen nunga jong lekha sim thei ahi tia asei teitei phat chun, achun le jon jong chapa chang khat sea anei lhon ahi jeh chun, injo le alungthim natna kiboldoh peh khante ati lhonin, hijeh chun tuta ji nei ding gel thei lhon hih lai jongle athusei chu ngailut jalin anoppeh lhon tan ahi. Hitia anu le apan nopna ahin peh lhon a chun, Lalboi chu kipahnan adimin amo nuinui jeng tai. Agang lamin Lalboi nu le pan jong tu le be ho akisuhtup lhonin, Lamka langa chongmo thum din ache tauve. Amahon jong kisunglel pumin Marina te inin cha adomun, Lalboi ji din Marina chu athum tauvin ahile, Marina singsung mite chun achasunu jong adonpeh tapouvin, chule adana thu tampi aseipeh nungun, nangho din kalhing jou pouve tin, engset in ahin houvun ahi. Hiche thucheng kisei chu engkalna a kisei ahi jeh in, Lalboi te chun apon alheh jeng uve. Bolthei chan abol uva, seithei chan asei nung uva jong, hiti bep a chu Marina ten ahin bol jeng phat un, amahon jong bolthei dang ima anei talou jeh un, lainat tah le jahcha pumin ahung kile kit tauve. Alangkhat a Marina le Lalboi in asingsung miteu kihouna thu ho ajahdoh lhon chun, apon alheh jeng lhonin, lunlhi thonggo bangin alung lung lhon tai. Hichan lungset ahin mankhom lhon nunga, chun le jo jeh a lungtup molso lou dinga aum lhon chu koi dinga jong puhnat uma hahsa ding mong ahi. Marina inkote chu aching thei jun, injo le gu in Lalboi toh ana kijam mang khante ati jeh un, Marina chu aching beiyin alhakang ji tapouvin, college a ahung teng jongle avetup din pasal mi ni hi asol tha ji tauve. Lalboi in jong lungset jalin Marina chu agenthei pin, akihoupi nom ji lheh e. Hinlah singsung mite palbang akisun tah jeh un, Lalboi dingin hinkho man ahahsa lheh in, alungset nu jeng jong kamcheng khat in jong ahoupi thei ji tapoi. Marina in jong Lalboi toh kimutona ding phat gomkom ave lhi jingin, hinlah singsung miten achintup jing jeh un phat kiti himhim amu thei deh pon ahile, hahsa asan, hinkho chu nomlou tah in amang jing jeng tai. Hitia khat le khat kingaiya hinkho genthei tah a aman lhon pet chun, Marina nite jong Marina thumin cha-om in ahung tauvin, aniteu chapa Boigina din ahung thum tauve. Marina singsung miten jong guikhao jamsa atan louna ding le akah u semjang chehna ding deina jalin aniteu kinepna chu suhbulhit peh dingin nopna apeuvin, phat akino dungjuiyin kichen golvahna bolna ding nikho jong akitep tauve. Hiche thu chu Lalboi in vang ana hedoh hih laiyin, alangkhat in Marina in vang ana kapipi jeng tan ahi. Alungset Lalboi toh lungtup molso joulou dinga laitan kon ahitah jeh chun, lunggel nopna himhim anei thei tapon, sun le jan in hinkho lhaleng vai tah in amangin, angai ji val jeh chun, ajan mang teng jongle Lalboi bou ana mu jin, ahung khahdoh a, kinepna thon jan mang bep ahi, ahetthem tengle sennao bangchan akap ji tai. Akihoumat lhon louna phat asot val tah jeh in, nikhat chu Lalboi jong Marina chu kimupi tei ding atin, hijeh chun akom aga jon in ahile, ahin lhon khompi teni chun ahin kham lhon e. Chun aman jong kineosah pumin sopi teni lungset in phat chomkhat beh hijongle nei kimusah lhon in, a-o beh ja jongleng lungnom dom inge atin ahile, Khat teni chun, koi kimutosah mala in najahcha lou ham, nathoh nom lou le thipbeh chan kinungle jeng in tin, ahung kisen lhon in ahile, school kai mi tampi chun ahin ve jeng tauve. Alangkhat a Marina-n jong ahin mudoh tan. Hijeh chun jachatna ho jouse jong lungset jal in apailhan, Lalboi umna lang chu ahin del e. Chuin mi khat pa chun Marina chu aman in anungkai in, khat pa chun Lalboi chu akham jing e. Aumna cheh lhon in Lalboi le Marina chu jum le jachat jong heta louvin akikouto lhon in ahile, khat pa chun khotona beihel in Lalboi chu ahin chuti khet jeng tai. Lungset jal a thu ahi jeh chun nasa lheh jongle khohsa lou bangin aum in, alungset Marina bou chu akhut jap jing e. Kilethuh le jo ding ahin, hijongle akithuh le amasang lampi bin bebe ding ahi jeh chun lungset jal in engbolna ho jong athoh mai jeng tai. Hichan geiya jum le ja jong helouva hinkho aman jeng lhon phat chun Marina chu a inkoten ahung puidoh un, akalkal college kai din jong ahin soldoh ji tapouve. Alangkhat a Lalboi jong chu mipha migenthei ahi jeh chun, mi dainom, mi kiletsah phabep ho chun hiche ni a kon chun a eng eng in bou adai pan kit tauve. Mi phabep achingthei ho vang chun Lalboi thohnat ding dan ho chu ahetthempi un, ipi a apanpi jou lou vang un akhoto thei lheh jeng tauve. Niseh le Lalboi chun Marina chu a college uva ahol lhi jing in, ahinlah singsung miten akeng neina ding nikho jong anai tah jeh in, college jenga jong ahin sol ji tapouve. Hitia amu nom lheh vanga amu khah lou hel phat chun aman jong thi le thi, dam le dam atin, nikhat chu Marina te in lam ajon tan ahi. Aga lhun le gate ana kikhah jeh chun alut thei tapoi. Akiphat lam lheh vangin lungsetnu melmu nomna jal in kisong lal sasan gate chu akiuvin ahile, phat chomkhat jouvin ahung kihong e. Ama jong aga lut in ahile, Marina pa chun ahin sondoh in, nang hiba nahi hi chu ona, tuni chana eisuboi jing uva gangtah in kichedoh in, akal hilai vela nalim namel kamu kit le nop nasah lou hel ding ahi. Najah jong cha lou ham? Marina jinei suboi dia hung nahi dan hinte o, atin. Kamcheng khatcha jong seisah man louvin asondoh tho jengin gate kot jong anung kha kit tai. Alangkhat a hiche thilsoh ho jouse chu Marina-n jong apindan sunga konin ahin mun, apohnat val jeh in sennao bangin akap jeng tai. Ahinlah singsung miten apindan sunga kot akam khum u ahi jeh chun ahung vahdoh thei deh poi. Lalboi in jong kot akiu kiu vangin ahonpeh deh lou phat un, lainat tah in koite lamin ahung kile kit tan ahi. Marina keng neina ding jong chu hiche nikho a apa kamchenga kona bou chu ahetdoh ahin, aphat le nikho ho vang ahethem deh hih laiye. Hijeh chun aman jong doh thei chan adongin ahile, Marina kilhahdohna ding nikho chu ana nai lheh jeng tai. Hiche thu ahetthem a kon chun alungsung gentheina ahung kibelap in ahile, hinkho nopna himhim jong anei thei tapon, kipana anei talou jeh chun thanopna jong anei thei tapon ahile, ahinkho chu hahsa mama jengin, pasal ahi vangin akigel ji teng alunlhin bou ahin donbut ji tan ahi. Hetman louvin Marina Sanakhang lhahdohna ding nikho jong ahung lhung tan, alungsetnu kilhahna avet ngam lou jeh le koi kou louva che ding anop lou jeh chun, che lou ding atin, ahinlah akigel gel le, asanakhang achaini pen nikho mu louva aum jeng ding chu agel thei kit lou jeh in, hahsa aseh lheh vang chun, jahcha sasan mitlhi thihhulna ding pon neo khat hi angonga aki-oh in ache tai. Ache jeng vangin Marina chu akimusah nom pon, hijeh chun anung lang peh in houin sunga chun aga touvin ahile, Marina teni chu, Marina te chu lhang sunga mi het khat ahi jeh un, ahung kikhom mipi jong atam lheh jenge. Marina in eihin mudoh kha le injo le kei jeh in boina um khante ati jeh chun akisel lele jengin, chule mi lah a lhilun lou tei ding ati jeh chun kipah tah bangin aume. Ahinlah alungthim in apoh jou lou jeh chun Marina le Boigin Pathen lhacha pon kitepna ahin bolsah pet chun kitim jou talouvin amai lonlhin ahin tom jeng tan ahi. Ama jong kiphalam val in, injo le mi kisulunghang khantin, kisuboi khante ati jeh chun, amai a mitlhi atheh hul jing pumin, ahung lhaidoh in, lhasetah tah in a inlam ajon paipai tai. Mi lah a lungna chima akap thei lou jeh chun, alupna chung senan akineiyin hakan akap tan ahi. Asopinun ngailut jal a iti alhep vangin, alhep vi jou himhim pon. Ahile, alungkhampi lheh jeng tai. Marina'n mi phung dang jona adalhah agel le, masanga ana lenkhom lhon lai nikho ho le, lamlhung tei dia ana kitepna lhon ho jouse athah in, ahin geldoh in ahile, na asa val in, alungchang chu tianga kidot bangin na asan, kilhem dam jou louvin akinuhnuh jeng tan ahi. Apoh natna asan val jeh chun, ju dona kilhamonna anei ding lunggel chan ahin nei jengin, ahinlah aneo a kona ahin bolkhah lou ahi jeh le, apu apate ho jong ju don kiti himhim ana umlou jeh u chun, abol nom kit pon, chule anun, patep a kona thil hi hung kinedoh ahi, ana ti jeh chun, hahsa asah lheh vangin lonlhi pumin athoh mai tan ahi. Jan sot sa mang jeng jong jal thei louvin adon ding chun nu neilou naochaga bangin jan khovah in lunggenthei pumin akap in ahi. Hiche nikho a kon chun college jeng jong kai thanopna anei thei tapon, ahinlah anu le apan akineppi na ho le a insung genthei dan thu ho agel kit le, hitia hinkho manchat vai ding chu anom kit poi. Chule insung genthei jeh a mi kipana ahi jou lou jeh chun, alangkhat a kitom lah nan anei jin, nikho khat le vang, kei jong IAS officer kahi a, kahung haodoh teitei ding ahi atin, agenthei jeh a Marina achan lo khah chu kitilna jo in anei tan ahi. Hiche lunggel athah beh a ahin nei a kon chun, kilungsetna thu a avel a, alungtup mun alhun kahsea kisuhboi kit ding vang anom tapon. Hijeh chun nungah melhoi aching athem ijat in um jongle, dongma lama apension banga akigel tan, alekha sim ding bou athupi pen in agel jo tan ahi. Hitichun kihambol tah in lekha ahin sim jing tan ahile, alekha sim sung chun boina le lhepna jong tampi ato in, hijongle lunglha lou hel in apang jing in ahile, kum phabep jouvin aman jong alungtup thupi pen IAS officer chu ahin kijihdoh tan ahi. Officer lentah ahung hi phat in mi tampi het ahung hitan, loi le pai kingaina ding jong mi tampi ahin nei tan ahi. Alangkhat a alungtup jong amolso tah jeh le, akum alhah a jong jinei pha mong mong ahi tah jeh in, anu le apa deisah dungjuiyin aman jong apute chanu Kimboi chu Pathen dan theng in akichenpi tan ahi. Pathen vangbohna jal in aman jong kum khat jouvin chanu melhoi tah khat ahin nei lhon in, amin Chongneihoi asah lhon e. Hitichun abanban in cha le nao jong ahin nei be be lhon in, Pathen vangbohna jal in nei le gou jong simsen lou akilamdoh tauvin, masanga kenga ana lhai lele jipa chu tun vang ama tilouvin jong, a inkote jeng jong jeep le car in bou alhai lele ji tauve. Officer lentah khat ahi a, ahaosat lheh jeng tah vangin, ju le sa jong ane pon, kiletsah ti ho jong abol ngai pon ahile, mi jousen aseipha cheh un, angailu ding mi nitin in apung be jing e. Alangkhat a anao Lhingchan jong M.Com achai nungin teacher post ahin kimu tan, a service mu jouvin ji le cha jong anei tai. Kum le lha chal dungjuiyin atoh phat jal in akhosunga head chan geijin akaisang tan, ama headmistress a ahung pan a konin akhova school jong chu akitup lheh in, simlai chapang ho themvetna jong sang tahtah in ahung jing jeh un, khopam mi hon jong angaisang un, genthei tah a khopi kho ho a um sangin tin, amaho kho a chun achateu lekha asimsah tauve. Tun kum 30 che jou nung thu seikit taute. Lalboi chate anungah gollhang gam tauvin, achanu tahpen Chongneihoi, hohoi dihdih chu lekha athep toh, amelhoi toh, aphat kit le gollhang tin chengin adeijun, minu mipa ho jengin jong amou diuvin adeisah thei lheh jeng uve. Sap le lengcha ahi vangun achaten jong kiletsahna himhim anei pouvin, aloi le apai lah uva jong thanom tah le kineosah tah in hinkho amang jingun ahile, miho chun Lalboi te insung chu kihilnan aneijun, alhang mihon jong aphatchompi uvin, adeh a akhosung mite chun akithang-atpi lheh jeng uve. Alangkhat a Marina chunga pa chate jong anungah gollhang gam tauvin, alenpen pa ding chun Lalboi chanu hohoi chu jan khat ahung thum tauve. Lalboi ten jong ana kihounau thucheng khat ana pohnat u, amil theilou hel u thucheng chu athah beh in ahin geldoh kit un. Hijeh chun eiho hi akhang khanga hung kingai jong leu hen, jangkop lou lungset ihi jeh u ham? Alam lhung jou ding i um pouve. Ajeh chu keiho hi migenthei kahiuvin, nangho din kalhing jou pouve, atipeh tauvin ahile, khat ten jong masanga amaho thusei chu ahin kigeldoh un, ajahcha lheh un, akisih thei lheh jeng uve. Hinla phat chesa a suhkhelsa ho chu sempat kit thei ahi talou jeh in, jumdeh in inlamin ahung kile kit tauve. Thusim ngainom umtah jong chu hiti chun ahung kichai tai. Hiche thusim hi thusim tahtah kona hung kilangdoh ahin, angai jousen ingainom diu tahsan umin, lunglut tah a hin ngaichai ho jouse chungin seijou lou kipah thu kahin phong e. Chule thusim ihin seinau sunga background sound ho jong ngeilou tahtah ho um maithei ahin, ini kihetthem diuvin kahung tauve. Chule hiche channel a hung vahlut masapen hon jong thusim hi ngeina sah leu subscribe jong hin bol un lang, tengle thusim seisa jong tampi umtan, alui ho jong ingailou lai leu ina ngai ngai jeng thei u ahi ti jong achaina pena kahin seidoh ahi. Kakipah e.